مفتش رئيسة الأقسام الجمارك بجاية. اليوم رانا قمنا اليوم، راكم تشوفوا رانا نلاحظوا في أول رسوف تاع باخرة قادمة من مرسيليا وعلى متنها الجالية الجزائرية، وهذه تتصادف بشيئين: بالتسهيلات المحفزة في القانون الجديد قانون الجمارك، وافتتاح المحطة البحرية الجديدة على مستوى ميناء بجاية. هذه المحطة ما تستوعبش بلك الجالية تاعنا اللي تجي لبجاية، تجي من المناطق الجوارية والمناطق الداخلية، c'est-à-dire les gens اللي يجوا باه يروحوا للسطيف، يروحوا البرج، يروحوا الجيجل، اللي يروحوا donc يجوا على مستوى ميناء بجاية. والتسهيلات رانا قايمين بها، الأعوان تاعنا راهم جندين، وهناك تعليمة ما بين مديرية الأمن الوطني والمديرية الجمارك باه يكون تنسيق باش المواطن ما يلقاش صعوبات وتكون له تسهيلات باش يؤدي العطلة تاعو في أحسن ما يكون إن شاء الله. Bon, de toute façon, on est là pour donner toutes les facilitations possibles pour nos compatriotes algériens installés à l'étranger. Conformément aux dispositions du Code des douanes, il y a, comme vous remarquez, les deux circuits, le circuit de déclaration et le circuit vert en quelque sorte. Nos agents sont mobilisés ici pour donner toutes les facilitations nécessaires pour les voyageurs en général et surtout pour les compatriotes algériens installés à l'étranger. Voilà. Merci. Au revoir. Voilà. Alors le monsieur Guichi Degui. Oui, l'automobile, c'est pour la dédouaner. C'est la mise à la consommation du véhicule de la licence Moudjahidine. تكون في سطيف، لا الضماني تكون في سطيف، لازم نديروا لها un TPD هنا، يروحوا لسطيف يديدواني لسطيف. بكل سهولة. ال véhicule تاعو. Bonjour. Sur le circuit. Impeccable, franchement, خدمة الخدمة العالية، franchement impeccable. شحال la durée؟ C'est vite fait, même pas 10 minutes نفرغ, y a pas de problème, صحيح. Franchement bien. Et la douane? Très bien, tout ça se passe bien, on bien. Donc l'année prochaine, voilà. Bah oui, quand même, de relation que tu relations Alger. Monsieur, si vous avez bien déclaré, on passe par le contrôle, par le contrôle, le couloir vert. Ok, صحيح. لا لا عاونكم.